Deux grands vautours tournant lentement dans le ciel au-dessus du bord d'une haute falaise rocheuse, la terre sèche s'étendant en bas avec des arbres lointains et de petits animaux visibles. Les deux oiseaux volants est largement déployés pendant qu'ils cherchent avec attention un endroit pour construire leur nouveau nid. Un nid à moitié terminé sur une étroite corniche rocheuse, le couple de vautours apportant de grosses branches sèches, des bâtons et des touffes d'herbe dans leur bec, un vent fort faisant trembler leurs plumes pendant qu'ils arrangent patiemment le nid en une forme grossièrement ronde. Sur la corniche de la haute falaise, un grand nid désordonné est bien visible. Au centre, une petite cuvette où la femelle vautour s'abaisse doucement, un œuf pâle caché sous son corps, tandis que le mâle se tient sur un rocher voisin et surveille attentivement les alentours. Dans la douce lumière du matin, le mâle et la femelle vautour se relaient pour couver l'œuf, un adulte posé bien chaudement dessus au fond du nid, l'autre s'envolant ailes grandes ouvertes dans le ciel, cherchant de la nourriture au-dessus des plaines sèches et des arbres éparpillés en dessous. Une vue large du paysage au loin, le sol sec s'étendant à perte de vue, des plaques d'herbe vertes par endroits, quelques vaches et chèvres en train de paître, une fine rivière serpentant à travers la terre, et tout en haut le nid de vautour accroché solidement près du bord de la falaise. Une vue rapprochée à l'intérieur du nid, à moitié dans l'ombre, de l'herbe sèche et de petits bâtons formant un lit grossier, au centre un seul gros œuf posé immobile, de minuscules fissures commençant à apparaître sur la coquille tandis que le poussin à l'intérieur pousse de l'intérieur. Le moment de l'éclosion, la coquille est plus cassée d'un côté. Un petit poussin vautour encore mouillé sortant sa tête, faible et tremblant, la mère vautour se penchant tout près pour le nettoyer délicatement avec son bec tout en se courbant sur lui pour lui donner de la chaleur. Le poussin tout juste éclos allongé au milieu du nid, corps rose et fragile, seulement quelques fines plumes comme des poils sur la peau, les yeux à moitié fermés, la mère vautour étendant partiellement ses ailes au-dessus de lui, le protégeant du soleil fort, du vent froid et des dangers venant d'en haut. Le père vautour revenant de loin au-dessus des plaines, glissant vers le nid avec dans son bec un morceau de viande d'un animal mort, se posant sur la corniche près du nid et restant debout un peu à l'écart, prêt à offrir la nourriture au minuscule poussin. La mère vautour utilisant son bec tranchant pour déchirer le gros morceau de viande en morceaux beaucoup plus petits, puis apportant très doucement la viande tendre au bord de la bouche ouverte du poussin, le poussin renversant la tête en arrière et avalant chaque bouchée avec de petits cris impatients. Quelques jours plus tard, le poussin a grandi, maintenant couvert d'un duvet blanc et duveteux, installé plus confortablement dans le nid, appelant fort pour demander à manger, pendant que les deux parents regardent parfois le ciel, parfois la vallée en bas, toujours en alerte face au danger. Un vautour adulte volant très haut dans le soleil éclatant, elles étirées bien larges et immobiles, chevauchant les courants d'air chaud ascendants, toute la terre étalée sous ses yeux. Animaux sauvages, routes, vaches et chèvres paraissant très petits tandis qu'ils cherchent avec soin des animaux morts au sol. Au sol, une vache ou une chèvre morte gisant dans l'herbe sèche, des corbeaux et des mouches tournant autour, plusieurs vautours descendant du ciel et se posant à proximité, marchant lentement et vérifiant les environs avant de commencer à manger la carcasse. Une scène de nourrissage en gros plan où plusieurs vautours sont rassemblés autour de la carcasse, certains enfonçant leur long cou profondément à l'intérieur du corps pour en retirer de la viande, leur tête et cou nus restant moins sales parce qu'ils ont peu de plumes, des os et des touffes de poils éparpillés sur le sol autour d'eux. Un vautour s'éloignant un moment de la carcasse jusqu'à une petite flaque d'eau boueuse, abaissant doucement son bec dans l'eau pour boire, puis relevant la tête pour regarder autour, un léger reflet de ses larges ailes visibles à la surface de l'eau. De retour au nid de la falaise, un vautour adulte revient avec le jabot plein après s'être nourri, le poussin au centre du nid attend la bouche grande ouverte, l'adulte courbant le cou vers le bas et faisant remonter lentement une viande douce à moitié digérée pour que le poussin la mange rapidement. Le poussin a maintenant bien grandi, ses plumes sont plus longues et plus épaisses, il s'exerce à se tenir debout dans le nid, vacillant sur ses pattes, parfois trébuchant et tombant, puis se relevant et battant ses ailes avec force, les bâtons secs sous ses pieds tremblant légèrement. Pour la première fois, le jeune vautour marche prudemment jusqu'au bord du nid, regardant vers le vaste vide en dessous, profonde vallée sèche, petits arbres et grandes plaines lointaines, il déploie ses ailes avec nervosité tandis que le vent touche et soulève ses plumes, les yeux grands ouverts de peur et de curiosité. Un jour de grand vent, le vautour juvénile se tient juste au bord de la corniche, les ailes entièrement écartées, le vent poussant contre son corps, parfois le repoussant en arrière, parfois le soulevant, tandis que les parents sont assis sur des rochers voisins ou tournent au-dessus en observant chacun de ses mouvements. Le moment du premier vol, le jeune vautour saute enfin en avant depuis le bord du nid, au début tombant rapidement vers le sol, puis ouvrant encore plus grand ses ailes pour attraper l'air, sa chute se transformant lentement en une large courbe douce dans le ciel ouvert. Le vautour juvénile volant maintenant devant la paroi de la falaise, ses ailes encore un peu tremblantes et hésitantes par moments, mais le maintenant en l'air, pendant que les vautours parents tournent au-dessus et en dessous de lui montrant par leur vol comment tourner, garder l'équilibre et utiliser le vent. Le jeune vautour se posant maladroitement sur une corniche rocheuse plus basse, ses pattes glissant un instant avant qu'il ne retrouve son équilibre, respirant vite sous l'effort, puis repliant ses ailes et levant les yeux vers le ciel, l'air fier et surpris de son premier vol réussi. Quelques semaines plus tard, le même vautour, désormais fort et sûr de lui, glisse facilement haut dans le ciel ouvert, attrapant des courants d'air chaud qui le soulèvent toujours plus haut,
parcourant de longues distances sans presque avoir besoin de battre des ailes. Le jeune vautour adulte rejoignant d'autres vautours dans un large cercle haut dans le ciel, tous utilisant la même colonne d'air chaud au-dessus d'un animal mort en bas, chaque oiseau attendant son tour dans le ciel avant de descendre pour se nourrir. Au sol, de nombreux vautours rassemblés autour d'une grande carcasse, certains déjà profondément à l'intérieur en train de manger, d'autres debout sur les bords, le jeune vautour attendant d'abord un peu en arrière, puis avançant lentement par le côté pour trouver un petit espace où il peut manger sans se battre. Après le repas, une scène de repos au bord d'une petite rivière, le vautour debout sur la berge, le ventre plein, buvant lentement l'eau claire, puis frottant son bec contre une pierre lisse pour le nettoyer, une herbe verte douce et de petits buissons entourant le bord de l'eau. Un plan large montrant tout l'habitat du vautour, des prairies sèches s'étendant dans une direction, au loin des collines ou des montagnes dans une autre, des arbres dispersés et de petits villages, des routes et des champs, montrant comment les vautours vivent entre les zones sauvages et les paysages humains. Devenu pleinement adulte, le vautour vole à haute altitude au-dessus d'une route, des camions et des voitures étant passés plus tôt, un animal mort gisant au bord de la chaussée, le vautour commence à décrire des cercles plus bas depuis le ciel, étudiant prudemment la zone pour vérifier les dangers avant d'atterrir. Le vautour adulte se posant près de la carcasse au bord de la route, tournant sans cesse la tête pour surveiller l'arrivée de voitures ou de personnes, puis déchirant rapidement des bandes de viande avec son bec, mangeant vite mais en relevant souvent la tête pour rester en alerte avant de s'envoler vers la sécurité du ciel ouvert. Un petit étang ou trou d'eau où le vautour est venu pendant la journée, debout avec ses longues pattes dans la boue peu profonde, buvant lentement au bord de l'eau, puis secouant ses plumes et battant légèrement des ailes pour enlever la poussière et rafraîchir son corps. Deux vautours adultes volant ensemble dans le ciel du soir, le soleil passant du bleu à l'orange, leurs ailes presque à la même hauteur, se rapprochant parfois l'un de l'autre, puis s'éloignant légèrement, montrant leur lien de couple solide dans la lumière chaude. Le couple de vautours explorant une nouvelle haute falaise, passant d'une corniche à l'autre, vérifiant les fissures de la roche et la direction du vent, cherchant un endroit sûr où les prédateurs ne peuvent pas atteindre et où les humains sont rarement présents, idéal pour construire leur prochain nid. Le même couple construisant maintenant son deuxième nid, les deux oiseaux portant des bâtons, de l'herbe sèche et parfois de petits os dans leur bec, formant lentement une plateforme épaisse, puis créant une cuvette plus douce au centre où un futur œuf reposera en sécurité. Le nid est maintenant terminé, un nouvel œuf frais reposant au milieu, le vautour adulte levant avec précaution ses pattes et s'installant sur l'œuf, est légèrement ouverte pour garder l'équilibre, tandis que la vallée profonde et la vaste terre s'étendent au loin en dessous, le début d'une nouvelle génération. De nombreuses années ont passé, le même vautour adulte est maintenant vieux. Ses plumes toujours larges et solides, mais ses mouvements plus lents, il glisse plus doucement, ne faisant plus les virages rapides et vifs de sa jeunesse, restant surtout à l'intérieur de ses itinéraires de vol familiers. Le vieux vautour se repose souvent sur un rocher très élevé ou au sommet d'un grand arbre, observant d'en haut les jeunes vautours se battre et tourner autour des carcasses, ne choisissant que de courts vols vers la nourriture la plus proche, évitant les longs voyages fatigants qu'il faisait autrefois facilement. Une scène de soirée très calme, le soleil descendant lentement, le ciel rempli de couleurs orange et rose, un vieux vautour assis seul sur une haute falaise, ses plumes légèrement ébouriffées et marquées par l'âge, les yeux tournés vers les plaines qu'il a survolées et nettoyées pendant de nombreuses années. Dans ces derniers jours, le vautour effectue des vols très lents et bas, glissant près des parois de la falaise, les ailes étendues mais bougeant très peu, une longue ombre fine de son corps glissant sur les rochers en dessous, comme les derniers pas doux de son voyage de vie. Le repos final, le vieux vautour allongé maintenant calmement sous un petit surplomb rocheux ou au pied d'une falaise, son corps dans une position naturelle de repos, sans sang ni blessure, de l'herbe sèche et des pierres autour de lui, un mince rayon de lumière douce venant caresser ses plumes immobiles. Un nouveau lever de soleil sur la même terre où vivait autrefois le vieux vautour, la lumière chaude se répandant sur les plaines, de jeunes vautours tournant haut dans le ciel qui s'éclairent au-dessus de carcasses fraîches au sol, montrant qu'après la mort d'un vautour, le cycle de vie des vautours et leur travail de nettoyeur de la nature continue toujours.